Thank you very much. I ko ŋa a fo i ko n kiilaa ko teŋ. Aduŋ n ka a fo wo le ɲaa. I ko n kiilaa teŋ. I buka hadiisoolu je niŋ m be diyaamu kaŋ, n ka a fo le ko, kaari ko, kaari ko, kaari ko, qala, an Abi Hurayra qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurayra ko, a ko n kiilaa ko. So, n kiilaa fanaŋ n ka a fo le ko qala. Haa. N ka qala, n ka qala. But m be ŋa kumoo, m be ɲiŋ deemaa jaŋ. I lamoyi. Ite ko le ko nte la kumakaŋo muŋ ti wo le mu. N ko niŋ m be a fo la ko, n ka a fo ko saayiboolu, i ko saayiboolu ko. Because saayiboolu maŋ kitaabu safee. Ali tooɲaa le wo ti, i maŋ kitaabu safee. Saayiboolu fanaŋ niŋ i be a fo kaŋ, i ka a fo ko n kiilaa ko. Hani n kiilaa fanaŋ kuma, i ka a fo ko a ko. N kiilaa ko. I ko n kiilaa ko. I ko n kiilaa ko. Hani n kiilaa faŋo, i ko le ko n kiilaa ko. N ka wo le fo. Ibn Qayyim ye muŋ fo, nte be wo le fo la, very easy. A ko moo te moo kaafiriyaa noo la niŋ a maŋ ke Ala ti aniŋ annabiyo, a banta. I ko Kuraanoo ye moo kaafiriyandi. Muŋ ka kalimatu shahada fo. Niŋ Kuraanoo ka a maarii mu kaafiroo ti. I lamoyi, niŋ Kuraanoo ka a maarii mu kaafiroo ti. Kuraanoo la kumakaŋ jumaa le ye wo fo? Kuraanoo le ye wo fo. Wo ko Ala muŋ be, wo Kuraanoo muŋ ye wo fo, Ala subhanahu wa ta'ala, wo ye a loŋ muŋ be moo sundomoo kono. Moo si feŋ fo noo a ɲaa wo ɲaa, wo ye a tara a maŋ tara a sundomoo kono. Wo le ye a tinna Ala ye naafikoolu doolu muta, a ye a yitandi ko, i daa la, i ka muŋ fo, aniŋ muŋ be i sundomoo kono, nifaaq le bi, naafikiyaa le bi, aniŋ kufra, aniŋ kaafiriyaa. Ala le si wo fo noo. Wo le ye a tinna Ala le si moo kaafiriyaa noo, aniŋ Ala la annabiyo, bari a maŋ ke nte niŋ ite ti. Ate ite ye a baŋ ko Kuraanoo, Kuraanoo mu Ala la kumakaŋo ti. I ye a loŋ, n kiilaa sallallahu alaihi wasallam, wala tukaffirhu bi dhanbin. I kana i ɲoŋ misilimoo muta i ye a kaafiriyandi, kaatu a ye junuboo le ke. Kaafiriyaa, it have different categories. Kaafiriyaa doo bi jee wo le mu kharijun min wilayati Islam. You go kharijun min Islam. I ka bo Islamoo kono totally. But wo kaafiriyaa, wo jumaa le ye wo semboo soto ka i bondi wo to? Wo mu Ala doroŋ ne ti. Aniŋ niŋ a ye yaamaroo ɲini Ala la annabiyo. But as long as, because Ala be londiŋ muŋ be hadamadiŋo sundomoo. Hani ka naafikoo muŋ be keeriŋ. Lafita i deemaa, i deemaa, naafikoolu muŋ ye a loŋ ko i la mankutoo, i ka baara muŋ na i sundomoolu muŋ bi jee. N kiilaa maŋ a loŋ. Ala le ye a fo a ye muŋ be keeriŋ, a naata a loŋ. Bari n kiilaa la doofeŋo maŋ a loŋ, moolu le, Ala le ye a fo a ye. Ala le ye wolu la mankutoo fo n kiilaa ye. Saayiŋ wo koolaa, ite mu jumaa le ti, ka moo bondi noo, ka moo kumandi noo kaafiroo, ite te moo kaafiriyandi noo, ite niŋ nte. Kaatu nte niŋ ite, ite maŋ ke Ala ti, i maŋ ke annabi, nte maŋ ke Ala ti, n maŋ ke annabi. N kiilaa ko, a ko le ko niŋ, number one, wo hadiisoo fo maŋ emphasize, a ye muŋ emphasize wo le mu, ka muŋ ne wo le mu, misilimoolu maŋ ɲaŋ na ɲoo kaafiriyandi la. Ka tara loori ka ɲoo kuma kaafiroo. N kiilaa ko, a ko niŋ misilimoo doo a ye a ɲoŋ misilimoo muta, a ye wo kumandi kaafiroo la. Niŋ a ye a tara a ye wo kaafiri kumoo muŋ use wo kamma, wo maŋ loo wo ma. Then a be muru la ate le faŋo kaŋ, ate muŋ ye wo doo kumandi kaafiroo. Ko atelu ahlu sunna, a ye ntelu Ahmadiyya muta kaafiroo ti. Bari ali la kaafiriyaa maŋ futa ntelu, a maŋ loo ntelu ma. Because ntelu buka kaafiri baaroo ke. N maŋ kaafiri silaa kaŋ. Wo to kumakaŋo be muru la wo moo le kaŋ muŋ ye wo fo. It's very simple. Yeah. So kaafiriyaa fanaŋ stage le be, because n kiilaa sallallahu alaihi wasallam ko, man masha bi zalimin wa yukawwiyahu wa huwa ya'lamu annahu zalimun faqad kharaja min al-islam aw faqad kafar. A ko moo miŋ ye a loŋ ko a niŋ moo kuruŋ keta, a ka wo faasaa la kuruyaa la, aduŋ a ye a loŋ ko ɲiŋ mu moo kuruŋ ne ti, a maarii bota misilimeyaa kono, a maarii kaafiriyaata, a maarii bota misilimeyaa kono. Fo niŋ wo ye a yitandi ko Imam Abdoulaye Fati, wo bota misilimeyaa kono, because a ka Yaya Jammeh le faasaa. Aduŋ a ye a loŋ ko huwa ya'lamu annahu zalimun wa yukawwiyahu, a ka a faasaa a la kuruyaa kamma. Kaafiriyaa have different portion. Atelu faŋo ye a fo, muŋ ko Kuraanoo tiɲaata. Ite faŋo fo le, ite faŋo ye wo fo le. Atelu laata ko nasikh wa mansukh, a ko Kuraanoo aaya doolu bi jee wolu burukata. Kuraanoo aaya doolu bi jee wolu jiita le, bari saayiŋ wolu maŋ tara Kuraanoo kono. Bari hani saayiŋ a ka dookuu le. I ye a understand? Ali ko Kuraanoo aaya doolu saajiyolu le ye wo domo. Ite faŋo ye wo fo le, ite faŋo ye wo mankuroo dii Kuraanoo la. So niŋ a tara wolu fanaŋ ye wo fo, wo to niŋ i bee kiliŋ, ali bee be kuluŋ kiliŋ ne kono, wo to niŋ wo ye wolu ke kaafiri, niŋ wo wolu la kumakaŋo ite ɲaa kono, wo mu kaafiroo le ti in every sense, i bota misilimeyaa kono 100%. Kaafiri have stages. Wo to i fanaŋ hakkiloo ti i fanaŋ, yaa i fanaŋ maŋ duŋ i la kuluu ɲiŋ kono. I ko Bula Amadi ye a sabatindi ko, niŋ moo muŋ ko misilimoo ye mu kaafiroo ti, i maarii mu kaafiroo ti. Burama la kumakaŋo muŋ ko, wo mu kiilaa fanaŋ kumoo le ti. Kiilaa ko niŋ moo miŋ ye ɲoŋ misilimoo kumandi kaafiroo la, wo a tara wo maŋ ke kaafiroo ti, ite le mu kaafiroo ti. A be Gulam Ahmad la kuma, a be kiilaa la kumoo le fo ka i majii, wo mu kiliŋ fulanjaŋ. Muŋ ne mu kaafiriyaa ti? Ite, kaafiroo ko kafarna bima, ko n kaafiriyaata i niŋ kuwo muŋ naata. Kaafiriyaa wo le mu ka balanta. Hani ite faŋo, i kaafiriyaata muŋ jiita Gulam Ahmad kaŋ, wo le mu i balanta a la muŋ jiita a kaŋ. Hal amanta aw kafarta bima unzila ilayhi? N be i ɲininkaa la. Abu Khalid, hal amanta aw kafarta bima unzila ala Gulam Ahmad min rabbihi? I sonta le baŋ, i balanta le muŋ jiita Gulam Ahmad kaŋ baŋ? Niŋ i sonta, fine. Bari niŋ i balanta, Qur'aanoo kono, a ye a ni kafarta, i balanta a la, wo le mu kaafiri ti, wo le mu moo meŋ ka a balanta. Balaŋo have different kind, i balanta kumoo kuwo ɲiŋ ma, i balanta. Ite balanta le kumakaŋo muŋ jiita Gulam Ahmad ko, Gulam Ahmad ko a ye kumakaŋo muŋ receive Ala ma, ite balanta wo le ma. Muŋ ne mu kaafiroo? Niŋ i ko kaari kaafiriyaata n kiilaa ma, i ye muŋ ne yitandi? A wala a maŋ soŋ kumakaŋo muŋ jiita n kiilaa ma. Niŋ i ko moo kaafiriyaata Dawuda ma, i ye muŋ ne yitandi? Annabiyullah Dawud. Wo le mu a maŋ dankeneyaa wahiyoo muŋ jiita Dawuda kaŋ, a maŋ dankeneyaa wo la. So ite fo ite dankeneyaata Gulam Ahmad wahiyoo muŋ jiita a kaŋ baŋ? I maŋ dankeneyaa, wo to i kaafiriyaata wahiyoo ɲiŋ na le. Haa, wo to i balanta le. I mu balannaa le ti wo karoo la. Haa, moo meŋ ye kawula Ala la, ɲiŋ bee mu kaafiri, kaafiri. Yes. Niŋ i ye kawula Ala la, i kaafiriyaata Ala le ma. Maada know what you are talking about. You are very dumb. I buka kumoo understand. Ne Gulam Ahmad ko moo muŋ maŋ laa ate la, a be jumaa le ma? Don't take things out of context. A la kumakaŋo futandi, moo muŋ maŋ laa ate la. Muŋ maŋ laa moo la, wo mu muŋ ne ti? Moo muŋ maŋ laa ate la. Niŋ i maŋ laa feŋ na, i mu muŋ ne ti? I kaafiriyaata kuwo ɲiŋ ma le. It's very simple. Wo maŋ a mean ko kaafiriyaa la muŋ ye a loŋ ko a ye i bondi misilimeyaa kono, i ka taa jahannama le. A maŋ wo mean. Look, i maŋ laa, moo muŋ maŋ laa, moo muŋ maŋ laa n kiilaa la. I maŋ laa muŋ ne la n kiilaa la? Ko ɲaadaa le be a la, a janfata le, a bota Arabu. No. I maŋ laa kuwo muŋ jiita a kaŋ. Wo i kaafiriyaata wahiyoo ɲiŋ ma le muŋ jiita n kiilaa kaŋ. Muŋ ne ka moo kumandi kaafiroo? In different categories. Doo bi jee muŋ jiita n kiilaa kaŋ, a maŋ soŋ a ma 100% ko Ala diyaamuta a ye. A balanta wahiyoo ɲiŋ na. Doo sonta, a danta a neŋo la, bari sondomoo ɲiŋ be baluyandi. Ala le ye wo loŋ. So, you don't understand. You don't understand the different kind. N maŋ wo time soto to go deep into Ibn Qayyim niŋ lonnaa doolu ye muŋ fo ɲiŋ kuwo to. But it's very simple matter. Even Ibn Taymiyyah la ɲiŋ lonnaa. No, no, wo alimaamoo ɲiŋ maŋ ke kaafiroo ti. N na salibaliyaa alimaamoo ɲiŋ kooma, wo maŋ ke kaafiri, ko a mu kaafiroo, no. N kiilaa sallallahu alaihi wasallam ko, idha ra'aytumuhu fabayi'uhu wala haba wala nasri, fa innahu khalifatullah al-mahdi. A ko imamukum minkum. So, niŋ a be wo ɲaa, ntelu te sali la moo kooma muŋ ye a loŋ ko a maŋ ke imam. Aduŋ, number one, number two. N be ŋa kiliŋ fenkoo fo, kuma kiliŋ fo i ye. Wa ja'alna lil muttaqina imama. Wo mu fulanjaŋo ti, sabanjaŋo, i ɲanta muŋ ne fanaŋ understand, wo le mu ko, n kiilaa sallallahu alaihi wasallam, i ɲanta muŋ understand, wo le mu ko, Hazrat, moo muŋ loota, a ko nte mu kaafiroo ti. Ate ye a miira, ate be looriŋ, ate nte salindi. It's impossible. Ite nte kumandi kaafiroo la. I ye a miira ate be loo la nte ɲaa, ate ye nte salindi. Because the more i ye nte kumandi kaafiroo la, according to the hadisoo, nte ye a loŋ ko n maŋ ke kaafiroo ti. Wo to i la kaafiriyaa ɲiŋ muruta le ko. Ite ye i faŋ ne brand as kafir. Because nte ye a loŋ ko n be looriŋ muŋ kaŋ, n maŋ tara looriŋ kaafiriyaa kaŋ. Wo to ite kaafiriyaa dii i faŋ na le. I ye i faŋ ticket niŋ taa kaafiroo, nte te sali la i kooma. Nte maŋ i kumandi kaafiroo, ite le ye nte kumandi kaafiroo la. But i taata kaafiriyaa, because kafir, it's very simple, n kiilaa le ye ɲiŋ fo. So, muŋ na m be sali la ali kooma? Aduŋ fanaŋ, nte maŋ laa ate la duwaalu ka jaabi. Nte la duwaalu ka jaabi, ate la duwaalu. N ko, nte te imaamoo suutee la. Ŋa imaamoo suutee fo a ye fo wo koolaa la, ŋa taa n faŋ tu moo finkintoo ma. N te wo ke la. Ali la saloo, niŋ a ka muta, a ye muta ali bulu jee. Nte ɲaa kono, Niŋ Ahmadiyya satata sata, Ala be Ahmadiyya la dulaa jaabi la, because Ahmadiyya Muslim Jamaat number one. Ntelu ye a timmandi le, ntelu sonta imaamoo ɲini, muŋ ɲinta naa la. A ko تلزم جماعة المسلمين وإمامهم. Ite balanta wo imaamoo ma, i ye a expect be salli de kuma. Wala ite darajoo warata. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Abu Khalid, i la audio ka jamfa, they don't make sense. Nte ye muŋ fo i ye, number one. M batu ŋa i deemaa, i ye ɲiŋ kuwo bee understand. Feŋ feŋ niŋ fota n kiilaa ma, i ko n kiilaa ye muŋ fo. A be looriŋ i ko n kiilaa ye muŋ fo. A be looriŋ kuwo le kaŋ. Wo le ye a tinna hadiisoolu to, isnad and matan naata. Riwayat and dirayat naata. Woto ka a yitandi la ko kumakaŋo ɲiŋ, moo le ye a naati, a ye a futandi moolu ma. A muta dulaa to, wo le ye a tinna n ka muŋ fo i ye, n kiilaa la kumoo ka tara looriŋ muŋ ne kaŋ, i ko n kiilaa ko, a bee naata wo le ɲaa, hadiisoolu bee. I ko n kiilaa maŋ loo ite ɲaatiliŋo la, a diyaamuta. So wo le nte ka wo le point ne fo i ye, ite maŋ nte la kumakaŋo understand. N ka essentiel le fo i ye ko, wo le mu ko, n kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, feŋ feŋ ne mutata a bulu, a la kuma ke, komi hadiisoolu, i ye a taa moolu le bulu. Wo le ye a tinna n ka a fo i ye ko n kiilaa la kumoo bee ka loo, a la kumoo loota i ko. Because hadiisoo be looriŋ i ko le kaŋ. I ko, n kiilaa ko. Wo moo te wo bayi noo la duniyaa kono. Of course, n na diyaamoo kono, n si a fo n kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko, because muŋ ne ye a tinna, wo ka a tara ntelu ye a loŋ ko hadiisoo muŋ fota n kiilaa ma, a la tooɲaayaa sabatita le. Bari wo maŋ a mean ko, bii ite be hadiisoo ɲiŋ, niŋ hadiisoo ɲiŋ naata, i ye a landi moolu ɲaatiliŋo la. A bee, i be a tara ko hadiisoo ɲiŋ mutata moo le bulu, wo fanaŋ mutata moo le bulu, doo wo fanaŋ mutata moo le bulu. Fo ite duŋ i lafita wo bayi la le baŋ? I lafita wo bayi la le baŋ? Hadiisoo ɲiŋ maŋ muta moolu le bulu baŋ? Wolu fanaŋ ye a muta moo doolu le bulu, fanaŋ ye a muta moo doolu le bulu, fo moo labaŋ. Muŋ ye a loŋ ko a niŋ n kiilaa be jamaani kiliŋ, a la saayiboo, wo ye naa fo ko n kiilaa la ɲiŋ saayibu kaari, wo le ko a ye a muta n kiilaa bulu. Woto is based on ko, nte be wo le point yitandi ke la. Niŋ nte be diyaamoo fo kaŋ, nte ko n kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko, wo ite maŋ ɲiŋ ne, that's not a point. Niŋ nte ko n kiilaa ko, wala n kiilaa ko, wo maŋ a mean ko kumakaŋo ɲiŋ a maŋ muta moo doo le bulu. Moo doo le ye a banke, wo ye a moyi n kiilaa la, a naata a futandi ntelu ma. Wo maŋ ko ɲiŋ bondi jee. I ko, wo maŋ i ko ɲiŋ bondi jee de. I ko ɲiŋ bi jee le. Because niŋ hadiisa nte ye a fo i ye, niŋ i ye hadiisoo ɲiŋ muta, i ye a naati naŋ, i be i ko n kiilaa ko, kaari ko, a ye a moyi kaari la, wo fanaŋ ko a ye a moyi kaari la, wo fanaŋ ko a ye a moyi kaari la, wo fanaŋ ko a ye a moyi kaari la, kaari ko a ye a moyi n kiilaa la. Ɲiŋ mu kuma le, kuma meŋ ite maŋ bayi noo la. Wo mu kiliŋ ne ti, ŋa taa. Fulanjaŋ. I ko saayiboolu, nte ko saayiboolu maŋ bukoo safee i la jamaanoo la. Haa, n ko i ko i maŋ bukoo safee. Nte maŋ a fo ko saayiboolu maŋ safeeroo ke. N ko i maŋ bukoo safee muŋ be dendiŋ Kuraanoo la fasaroo la. Niŋ saayiboolu ye Kuraanoo bee le fasari, i ye a landi. A maŋ jari ɲiŋ tafasiroolu minnu be keeriŋ duniyaa kono. Almost 100 kitaaboolu minnu safeeta about tafsiroolu la. Wo a maŋ jari wolu bee ye safee. Kitaabu kiliŋ naata naŋ ɲiŋ saayiboolu ye muŋ safee, i ye a landi, i ye a safee ko ɲiŋ ti saayiboolu, nte saayiboolu, unanimously ntelu le siita ŋa Kuraanoo la fasaroo safee, ɲiŋ ne mu Kuraanoo la fasaroo ti, ka bo Suratul Fatiha fo ka taa Naas, ɲiŋ ne mu a fasaroo bee ti a folenti. Woto, n kiilaa fanaŋ naata a ye wo confirm, a ko ali kana bula fasari doo nooma, niŋ a maŋ n kiilaa la ɲiŋ fasaroo ti. A naata naŋ. Fulanjaŋ, fo kay saayiboolu, they are masum anil khata. Kay saayiboolu buka mistake noo? Nte example jamaa naata naŋ. I dambaŋ ka i la waaliyo. Muŋ sabatita hadiisi kitaaboolu kono. Imam Bukhari, sanji jelu le, waati jumaa le Imam Bukhari wulita siitaata ka hadiisoolu kafu ɲoo kaŋ, aniŋ Muslim fo ka taa. Musnad Ahmad ɲoolu. So nte ka muŋ ne fo, wo le mu ko, hadiisoo, saayiboolu, i maŋ kitaaboo safee, i si muŋ kumandi noo, ɲiŋ ne mu kitaaboo ti, saayiboolu ye muŋ safee, a la title, saayiboo ɲiŋ too bi jee, Aniŋ wo saayiboolu bee too bi jee, ka a yitandi ko ɲiŋ ne mu, wo saayibu kiliŋ faŋo too bi jee, ka a yitandi ko ate le ɲiŋ kitaaboo safee a la baluwo kono. Kitaaboo miŋ ye a loŋ ko, a be dendiŋ Kuraŋo la fasaroo la kitaaboo. A niŋ a bi jee, kitaaboo ɲiŋ naata naŋ. A te jee. Nte maŋ a fo i ye ko saayiboolu, n kiilaa la baluwo kono, ŋa a loŋ, n kiilaa la baluwo kono, saayiboo doolu bi jee, minnu ye a loŋ ko saayiboolu, niŋ Alkuraŋ aayoo jiita, niŋ a jiita, n kiilaa sallallahu alayhi wasallam ka a fo i ye ko, ali ye ɲiŋ safee, ali ye ɲiŋ safee, ali ye ɲiŋ safee. I don't deny that. A maŋ daŋ jee, hani hadiisoo doolu, n kiilaa la baluwo kono, saayiboo doolu bi jee, minnu ye a loŋ ko niŋ i ka kumakaŋ doo moyi n kiilaa la, i ka a safee. Haa, wo be sabatiriŋ ne. I be sabatiriŋ niŋ i taata taarikoo to. Nte maŋ wo bee deny. I don't deny all of that. Wo daliiloo bee nte bulu le. N si i bee naati noo, ŋa i ke ɲaatiliŋo la. Bari wo maŋ ke nte la point of contention. Nte niŋ i maŋ ɲoo saba kaŋ wo la. Nte ka muŋ fo, wo le mu ko saayiboolu maŋ sii, hani saayibu kiliŋ te jee, i si a fo a siita, a ye Kuraanoo la fasaroo safee, ka bo Suratul Fatiha fo Naas, a ye a ke bukoo ti, a ko moolu ye ko butu, ɲiŋ ne mu, i loota moolu ye ko ɲiŋ ne mu Kuraanoo la fasaroo ti. Niŋ wo be keeriŋ, muŋ ne be a tinna moo doo be ko fasaroo si ke? Ali hakiloo taama, nte ka wo le fo i ye. I ko nte ko hadiisoo bee be sikkoo le kono. Haa. Fo niŋ a tara Kuraanoo ye muŋ confirm. Because lamoyi. Kuraanoo, Ala ko, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. لا ريب فيه. N be i ɲininkaa la, Kuraanoo koolaa la, Kuraanoo la koolaa la. Kitaabu naata naŋ n ɲe, feŋ doo naata muŋ ye a loŋ ko Ala ko, Ala ye wo mankuroo le la ko لا ريب فيه, sikka maŋ tara a kono. Niŋ a maŋ ke Kuraanoo. A naata naŋ n ɲe. Kuraanoo doroŋ ne, i te a fo noo la ko, ŋa ɲiŋ doo muta, ŋa ɲiŋ doo bayi, bula. A te jee. Kuraanoo doroŋ ne mu kitaaboo ti, Ala faŋo ko muŋ ne ko, لا ريب فيه, sikka maŋ tara a kono. Wo ye muŋ ne yitandi, Kuraanoo koolaa la feŋ feŋ niŋ fota sikkoo be tara a kono. Kuraanoo be ke la, wo le ke la miisaanoo ti. Puru ka wo kumakaŋo ɲiŋ, puru ka a la tooɲaayaa sabatindi. Wo ye a ko, فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. كلمة الله هي العليا. Nte ka wo point ne yitandi i la. Kuu wo kuu fota بعد كتاب الله, hadiisoolu, because Kuraanoo mu kumakaŋo ti, قطعي, kuma bukoo le muŋ ye a loŋ ko a jiita naŋ ka bo naŋ Ala yaa, Ala faŋo ye a protect. Baatiloo te naa a kooma, a ɲaato, a duuma, a naa santo. Woto Kuraanoo faŋo ye a naa faŋ mankutu ko لا ريب فيه, a ko sikka maŋ tara a kono. Kuu doo naata naŋ n ɲe muŋ ye a loŋ ko a jiita, a be safeeriŋ wo kono ko sikka maŋ tara a kono. Kuraanoo koolaa la. Nte ka wo le fo ite ye. Ite buka nte la kumoo understand. I ko nte ko, wo aayoo muŋ ye a loŋ ko kiilaa ka a fo ko naafikoolu, كفرتم بعد إيمانكم. Ali kaafiriyaata ali la liimaaniyaa koolaa la. I ko nte maŋ right soto, nte ko moo maŋ right soto ka moo kumandi kaafiroo, niŋ a maŋ ke Ala ti aniŋ kiilaa sallallahu alayhi wasallam. Haa, nte le ye wo fo. Aduŋ ɲiŋ ne fanaŋ mu Ibn Qayyim la kumakaŋo ti. Haa, nte le ye wo fo. The point is, i ye aayoo muŋ naati ka a fo ko fo saayiŋ wo aayoo ɲiŋ maŋ tara dookuwo ke kaŋ, so nte a fo saayiŋ aayoo ɲiŋ a maŋ tara dookuwo, lamoyi. Kaafiroo miŋ ye a loŋ ko Ala be diyaamu ke ye, wo naafikoolu, muŋ ye Ala be diyaamu ke ye. Wo mu naafikoolu le ti muŋ ye a loŋ ko they are specific naafikoolu, Ala faŋo ne muŋ la mankutoolu, Ala be muŋ ma, n kiilaa la baluwo kono. Moo mu naafikoolu muŋ ye a loŋ ko Ala ye a loŋ, Ala be londiŋ muŋ be sunna moo kono, i ka muŋ fo i ye newo na, aniŋ i ka muŋ baara, a maŋ ke kiliŋ ti. I ka muŋ fo n kiilaa ɲaatiliŋo na, aniŋ n kiilaa kooma, a maŋ ke kiliŋ ti. Qur'an aayoo, i buka te aaya kiliŋ use la ye wo doo explain. Aaya jamaa le bi jee muŋ ye a loŋ ko i be dendiŋ, i ye mankuru jamaa fo naafikoolu la kuwo to. A ye kuu jamaa fo naafikoolu la kuwo to. Wo aayoolu te baŋ na jee. I be bo wo aayoolu bee le kafu la ɲoo ma, i ye naata moolu ɲaatiliŋo la. Naafikoolu ye kuu jamaa le baara. Doolu bi jee wo ye n kiilaa teeli. Abdullah bin Salul. Kuu jamaa. N kiilaa sallallahu alayhi wasallam, Ala le ye a fo a ye ko ɲiŋ naafikoolu be Madina kono. Naafikolu be Madina kara kaŋ taŋ. Naafikolu bi jee munnu ye a loŋ ko niŋ i be siiriŋ i te ɲaatiliŋo la, i ka muŋ fo, aniŋ niŋ i ye i koo dii i la, i ka muŋ fo i kooma, a maŋ ke kiliŋ ti. Naafikolu bi jee munnu ye a loŋ ko i ka cooduroo ke ite la dookuwo ma. I ka a fo ko ite maŋ feeyaa, niŋ a naata ɲiŋ distribution of wealth. Kuu jamaa, ɲiŋ mu moolu le munnu ye a loŋ ko specific people, Ala subhanahu wa ta'ala be munnu na kibaaroo fo kaŋ kiilaa ye. Ala ye a yitandi le ko i kaafiriyaata le, ɲiŋ déjà, Araboo, fo Ala ka Kuraanoo kono ko, nifaq, naafikiyaa aniŋ kufr, aniŋ kaafiriyaa, wolu be faariŋ sondomoo kono. Ala ye a loŋ muŋ be sondomoo kono, huwa ya'lamu ma fi nufusikum. Ala doroŋ ne ye a loŋ muŋ be sondomoo kono. So, ite te a fo la noo, ite te loo noo la, i maŋ a loŋ muŋ be moo sondomoo kono, a maŋ a loŋ be sali la, i niŋ a be sali la ɲoo kaŋ, i loo la ɲaa ka a fo ko nte ye a loŋ ne ite mu naafikoo le ti. Ite moo semboo soto, ite moo right soto ka a fo ko i ye moo je rek, a be sali la, i ye a je a be sali la, a be suŋ na. Just because of moo doo ko i ye ko kaari mu naafikoo le ti, i fanaŋ ye a coodi wo la ko kaari mu naafikoo le ti. So i ko yoo ɲiŋ mu kaafiroo le ti. Jumaa ye wo fo i ye? A maŋ tara wo ɲaa. Ite moo semboo soto ka ko decide. Ala subhanahu wa ta'ala aniŋ a la annabiyo, wolu le si a determine noo ko kaari mu naafikoo le ti. Fo niŋ a ye a tara a maarii la baaroo kono a seneyaata ite ma set. Wo ye a tara a maŋ ke ko, i ko Ala faŋo ne, a maarii faŋo la baaroo kono, i faŋo ye a je ko ɲiŋ maarii la baaroo kono, ɲiŋ maarii a seneyaata i ma set ko ɲiŋ a be naafikiyaa le la. Naafikiyaa be a mankutoo kono. Bari hani wo faŋo, ite maŋ right soto ka wo bondi noo Isilaamoo kono. Moo muŋ dunta Isilaamoo, ite te wo bondi noo la. I moo semboo soto. Ko ite faŋo te i faŋ samba noo la arijanna ɲaamiŋ, ite moo doo fanaŋ te samba noo la jahannaboo ɲaa. Ite moo semboo soto, ite niŋ nte, hani. No, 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 no. Misilimoo si kaafiriyaa noo, moo maŋ bala wo la. Moo ka liimaaniyaa le, ka misilimoo la kaafiriyaa. Ite maŋ a loŋ muŋ ne, hani kiilaa sallallahu alaihi wasallam ko, moo muŋ ye saloo bula, a maarii kaafiriyaata. A ko liimaaniyaa, misilimoo niŋ kaafiroo teema, tarku salaa, wo le mu ka saloo bula. So a ko moo muŋ ye a loŋ ko a maŋ sali, a ye saloo bula jee, misilimoo muŋ ye a loŋ ko a maŋ misilimoo ti, a buka sali, wo to wo ye a kaafiriyandi. Misilimoo ye a loŋ ko a be jeenoo ke kaŋ, taama a be jeenoo ke kaŋ, a maŋ ke misilimoo ti. Taama a be suuɲaaroo ke kaŋ, a maŋ ke misilimoo ti. Ɲiŋ bee naata hadiisolu kono. Bari wo ka a fo ko a maŋ ke misilimoo ti, Isilaamoo ye sahmun ne soto, portion. Nte maŋ a fo i ye ko misilimoo buka kaafiriyaa noo. Nte ko le ko, nte la kumakaŋo i si a lamoyi, i ke a fo le. Nte maŋ a fo ko misilimoo buka kaafiriyaa noo. N ko le ko, nte te moo kaafiriyandi noo la. Niŋ nte wo hadiisoo naata, n kiilaa ye a fo daamiŋ ne ko, niŋ i ye ɲoŋ misilimoo kumandi kaafiroo la, niŋ i ye a kumandi kaafiroo la. Bari niŋ kaafiriyaa ɲiŋ maŋ loo a ma, wo maŋ ke a tara a mankutoo kono, wo ite mu kaafiroo le. Wo maŋ a miini ko nte le ye ite kumandi kaafiroo la. Nte Muhammad Bah maŋ i kumandi kaafiroo la. Wo mu kiilaa la kiitiyo le ti. Bii, i ko ite faŋo jaama, i ko ate le ye ntelu kumandi kaafiroo la. Bari ntelu la mankutoo to, kaafiriyaa maŋ sabati nte Ahmadiyaa la mankutoo kono. So automatically, atelu le faŋo ye ali muta, ali ye ali faŋ buŋ beroo la, kaafiriyaa beroo ɲiŋ na, ntelu maŋ ali buŋ a la. Woto atelu le faŋo ye ali daajiyo fayi ali faŋo kaŋ. A buka ɲiŋ misaaloo buka ko i ye daajiyo taa ko i be a fayi la karoo kaŋ. Daajiyo ɲiŋ muruta i faŋo ɲaadaa kaŋ. Kaatu muŋ ne mu, n kiilaa le ye ɲiŋ fo, ɲiŋ mu kiilaa la kiitoo ti, maŋ ke ntelu Ahmadiyaa maŋ ali kumandi kaafiri. Nte Muhammad Mbye maŋ i kumandi kaafiri la. I faŋo ne ye i faŋ kumandi kaafiroo la, based upon n kiilaa la criteria. Wo le la n ko i ye ko, nte maŋ a fo i ye ko misilimoo buka kaafiriyaa noo. Misilimoo si kaafiriyaa noo based upon what? Niŋ a ye saloo bula. Based upon niŋ a ye ɲoŋ misilimoo kumandi kaafiroo la, wo ye a tara wo maŋ ke kaafiroo ti wo la mankutoo kono, a faŋo ne ye a faŋ kaafiriyandi. Bari kaafiriyaa ye different steps olu le soto. Naata ŋa, kaafiriyaa ye different steps olu le soto. Tuma doo i bi naa wo point to. Nte ka wo le fo ite. Nte maŋ tara a fo ko i ko, nte ka muŋ fo, nte Muhammad Mbye, nte te ite kaafiriyandi noo la. Nte loo le ɲaata ŋa a fo ko kaari mu kaafiroo le ti, Abu Khalid. Nte te wo ke noo la, wo semboo te nte la. Ala aniŋ a la annabiyo le si moo kaafiri, because Ala ye a loŋ ne muŋ be sondomoo kono, ate Ala fanaŋ si wahiyoo jindi noo annabiyo, Ala ye wahiyoo jindi annabiyo, ka a yitandi ko muŋ be ɲiŋ moolu doolu sondomoolu kono. Ko a ye naafikoolu la, muŋ ne mu naafikoo ti? Muŋ ne mu naafikoo ti? Naafikoo mu moo miŋ ko a dankeneyaata, sondomoo be balandiŋ. A daa ka dankeneyaa yitandi, a sondomoo be balandiŋ. Sondomoo duŋ, wo be jumaa la contrôle kono? Wo mu Ala la contrôle le ti. Waati la naafikoo, munaafikoolu, wolu expose, jumaa le expose? Ala le expose. Ko i sondomoo kono kaafiriyaa le be jee. I ka kafu kaafiroolu kaŋ ne, muŋ ye a loŋ ko wo mu kaafiroolu ti pawu. I ka kafu wolu kaŋ ne ka i deemaa, i ka kontaani ne misilimoolu ye koleyaa soto aniŋ konko. Niŋ i ye kumandi puru i ye bondiro ke Ala siloo kaŋ, i ka naa, i ka excuseolu ɲiniŋ, i be kunduŋ na daamiŋ. Wo kara keloo la, jihaadoo la. Nte be koo le fo i ye, nte maŋ right soto ka ite kumandi kaafiri la. Kaatu nte moo semboo, Ala moo semboo dii nte la. Point of, nte maŋ a fo ate mu kaafiroo ti. Point of correction. N kiilaa sallama kiitiyo le ɲiŋ ti. من كفر مسلما. Moo miŋ ye ɲoŋ misilimoo muta, a ye a kumandi kaafiroo ti. Wo ye a tara a maŋ ke muslim, a maŋ ke a la baaroo, muslim, kaafiri baaroo ti jee. Woto a ka muru ite le kaŋ. Very simple. N kiilaa le ye ɲiŋ fo, ɲiŋ maŋ ke nte la kumakaŋo ti. Lamoyi. Lamoyi. Siyaalu bee de mu kaafiroo ti ite ɲaa kono. Nte maŋ right soto ka siyaalu muta ka i kumandi kaafiroo la. Nte i kumandi kaafiroo la. Wo siyaa kiliŋ, wolu ye atelu fanaŋ kumandi kaafiroo la. Nte te moo kumandi noo la kaafiri, nte moo right soto. Aduŋ, niŋ i be, it depend also what do you mean kaafiriyaa. Donc kaafiriyaa doo bi jee le, muŋ ye a loŋ ko, ka a yitandi ko i maŋ laa Ala la aniŋ kiilaa la. I maŋ laa kiilaa la, i maŋ laa Ala la, i maŋ laa misilimiyaa la faŋ. Wo mu kaafiriyaa ti. Kaafiriyaa doo bi jee, wo i neŋ kaloo ka a yitandi ko i dankeneyaata n kiilaa la. Bari i sondomoo fanaŋ si dankeneyaa noo, bari i maarii naata tafundiroo doolu le soto. Tafundiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ correct. Tafundiroo miŋ ye a loŋ ko a niŋ Isilaamoo ye ɲoo waali, ka taa kaburu batoo la, kuu jamaa bi jee. Ka taa ka jeenoo ke, ka wuliyaa fo, ka naafikiyaa ke. Wolu bee bi jee, wo mu, i si a je naasi jamaa bi jee maarii mankutoo kono. Wo fanaŋ, doo bi jee faŋ, a buka sali. A si suŋ, bari a te sali. Wolu bee mu kaafiriyaa le ti. Bari ite te loo noo la wolu ɲaato, i ye a fo ko ali ka taa jahannama le. Ite moo right soto. Adi ite moo right soto. Ite si muŋ ne fo noo wo le mu ko, niŋ a naata hadiisoo to, moo muŋ ye a loŋ ko a maŋ sali, hadiisoo ye a yitandi ko a maarii, a kaafiriyaata le. Wo kaafiriyaa have different portions. Hadiisoo ɲiŋ bee bi jaŋ ko, fonko, Islam have different portion, up to 10. So niŋ i balanta feŋ feŋ diŋ ma, wala kaafiriyaa ka loo le. A ka wo ɲaa fo niŋ i balanta fonko, feŋo bee ma, buduŋ i la kaafiriyaa, i ye naa ke complete kaafiroo ti. A be wo bee bi jee, hadiisoo to. Wo ye a tinna nte be i deemaa kaŋ, nte ka muŋ ne fo i ye, wo le mu ko, ntelu Ahmadiyaalu maŋ right soto ka moo kumandi kaafiroo la. Moo mu Ahmadiyaalu maŋ right soto ka moo kumandi kaafiroo la. Ntelu te wo ke la. Haa. Niŋ moo wo moo ye kaafiri baaroo ke, i be misilimiyaa kono, i maarii, Ala le be ke la i la hisaabulaa, Ala be kiitindi la. عليك البلاغ وعلينا الحساب. N kiilaa sallallahu alaihi wasallam, Ala ko a ye ko, muŋ be ite kaŋ kumakaŋo futandi. Bari ka moolu kiitindi kay, wo be nte Ala doroŋ ne buloo kono. Ite maŋ ke kiitilaa ti. Aduŋ kiilaa ko, ولا تكفروا من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله. I kana moo kaafiriyandi muŋ ye wo kumakaŋo. So, muŋ i dunta milla ɲiŋ kono ko Abu Hanifa ye a fo ɲaamiŋ. Feŋ feŋ niŋ muŋ be i bondi la jee, wo le mu niŋ wo kalimatu shahada, niŋ i balanta a la, wo le be i bondi la misilimiyaa kono. Bari, i si tara noo misilimiyaa kono, i ye mankutoolu ke, muŋ ye a loŋ ko kaafiri mankutoolu le mu i ti. Balaŋ mankutoolu le mu i ti. Because moo muŋ ye jeenoo ke misilimiyaa kono, woto a balanta Ala la aayoo ma, Ala ka a fo daamiŋ ne ko ali kana kana jeenoo la. Woto a kaafiriyaata wo aayoo ma le. Waati kiilaa ka a fo, niŋ moo muŋ be jeenoo ke kaŋ, misilimoo muŋ be jeenoo ke kaŋ, waati miŋ na a be wo jeenoo ke kaŋ, wo taamoo a maŋ ke misilimoo ti. Misilimoo muŋ be suuɲaaroo ke kaŋ, taamoo miŋ na a be suuɲaaroo ke kaŋ, wo taamoo a maŋ ke misilimoo ti. Muŋ ne ye a tinna? Because suuɲaaroo muŋ, aayoo muŋ naata a ye a yitandi ko suuɲaaroo haraamuta le, a maarii balanta aayoo ɲiŋ na. Wo ɲaa la fanaŋ mu niŋ i ko ite le diyaamu ko n na siyaalu, ye n kiilaa la saayiboolu minnu ye a loŋ ko Ala fo ye mankutu ɲimmaa fo i ye. A ko رضي الله عنه ورضوا عنه. Ala ye mankutu ɲimmaa fo n kiilaa la saayiboolu la kuwo to. Moo doo loota ko n kiilaa la saayiboolu mu kaafiroolu le ti. Wo to ɲiŋ hadiisi kiliŋ ne bi naa, muŋ be loo la. Wo hadiisi kiliŋ kiilaa ka a fo ko niŋ i ye ɲoo misilimoo kumandi kaafiroo la, waati wo la kaafiriyaa ɲiŋ maŋ sabati, wo to ite mu kaafiroo ti. So, hay, based upon that hadith, siyaalu faŋo ye i faŋ kumandi kaafiroolu la. Kaatu i ye muŋ fo saayiboolu ma, ka muŋ kumandi kaafiroolu la. Wo ye muŋ mankutu jawoo muŋ fo saayiboolu ma, wo maŋ sabati saayiboolu ma, because saayiboolu Ala ye wolu seneyandi Qur'aanoo kono. رضي الله عنهم ورضوا عنه. Wo to, wo kaafiriyaa loota siyaalu ma, a maŋ loo saayiboolu ma. Ite siyaalu munnu ye wo fo i la kafoo kono. Nte ka wo le fo i ye. Ɲiŋ bee mu kiilaa la kiitiyo ti, a maŋ ke nte la kiitiyo ti. Ok. I ko Abu Hanifa ko, i ko moo ye funti ka mu annabiyo ti. Abu Hanifa ko moo muŋ ye wo ɲininkaa daliiloo la, maarii mu kaafiroo ti. So, because wo based upon that, Ahmadiyaalu mu kaafiroo le ti. Because Abu Hanifa ye a loŋ ko annabi te naa kiilaa kooma. I ye a miira Abu Hanifa biriŋ a be wo fo kaŋ. Lamoyi, very careful. Ite, i ko le ko Abu Hanifa ye ɲiŋ fo. I maŋ daliiloo ɲini a ti naŋ, i maŋ a kii naŋ a ye a fo daameŋ. But with due respect, n ka muŋ fo i ye, wo le mu ko, niŋ a tara wo le mu, moo muŋ dankena ko annabiyo bi naa kiilaa kooma mu kaafiroo ti. Wo to i lafita a fo la, nauzu billah, i lafita kiilaa la kaafiriyaa le sabatindi la. Nauzu billah. I lafita a yitandi ko kiilaa صلى الله عليه وسلم, a niŋ a la saayiboo, a niŋ a la musoo Aisha. قولوا خاتم النبيين ولا تقولوا لا نبي بعده، يعني سيأتي نبي بعده. N kiilaa fanaŋ ko annabiyo bi naa a kooma, a ka a kumandi Isa, رجل آدم، ka رجل آدم maŋ patabaloo, muŋ bi naa a kooma. I lafita a fo la n kiilaa, niŋ lambal na ko Abu Hanifa ye, niŋ a ye a fo, a be dendiŋ muŋ ne la, ليس بيني وبينه نبي. Wo le mu, n kiilaa صلى الله عليه وسلم, aniŋ Isa muŋ bi naa akhiri zaman, i teemoo la annabi te soto la. So wo teemoo la, wo fitira ɲiŋ kono, moo muŋ ka taa mu annabiyo ti, it's impossible. Muŋ bi naa, wo le muŋ be bo la n kiilaa la mantoo moolu kono. ويتلوه شاهد منه. A ko seedoo be bula la n kiilaa nooma. Wo seedoo muŋ be bula la n kiilaa nooma, wo shahid, wo le mu المسيح الموعود والمهدي المنتظر. Muŋ bi naa ka diinoo kurukuteyandi moo seno moo kono. Aniŋ kiilaa صلى الله عليه وسلم ye wo kumandi nabiyullahi siiɲaa naani. Aduŋ annabiyaa maŋ ke ko, aniŋ diina kutoolu bi naa, aniŋ sariya kutoolu bi naa, aniŋ yaamari kutoolu bi naa. Bari a be dabi feŋ fuleŋ fo ŋa maŋ ke n kiilaa la nooroo ti. So, i la wo maŋ ke point. Ite faŋo be dankenaariŋ ko annabiyo bi naa n kiilaa kooma. So, niŋ ite ko because of wo ko le ko niŋ moo muŋ ko a mu annabiyo ti n kiilaa kooma, a maarii mu kaafiroo, a maŋ jela ɲininkaa, i la wo kumakaŋo a maŋ correct. It's impossible. Because faŋo be dankeneyaariŋ ko Isa bi naa. So, ite faŋo be dankeneyaariŋ ko Isa, Nabiyullah Isa bi naa. Woto annabiyo le ka naa n kiilaa kooma. I maŋ a fo n ye ko Abubakar le ka naa. I maŋ a fo n ye ko Usman le ka naa. I maŋ a fo n ye ko moo doo le ka naa muŋ ye a loŋ ko Imam Malik le ka naa. Niŋ i ye wo fo moo, i niŋ moo te ɲoo saba la. Bari i ye muŋ fo ko Nabiyullah Isa le bi naa. So annabiyo le ka naa n kiilaa kooma. Aduŋ jumaa le be a kereke, Ala le be a kereke. A jumaa le be a to a kii la naŋ, Ala le be a kii la naŋ. So annabiyo le ka naa n kiilaa kooma. I te wo bayi noo la. Annabiyo le ka naa n kiilaa kooma. It's very simple. Hazrat Masih Maud عليه الصلاة والسلام, a be a ko niŋ moo balanta, n bati ŋa a fo i ye. Dajjal. Niŋ i balanta ko Dajjal te soto la, i kaafiriyaa le baŋ fo i maŋ kaafiriyaa? Wo n bati ŋa i ɲininkaa very simple question. Niŋ moo sonta misilimeyaa kono, moo sonta ko ate maŋ laa ko Isa faŋo bi naa duniyaa kono. A maarii mu kaafiroo fo a mu muŋ ne ti, n lafita i ye jaabi. Aduŋ niŋ moo fanaŋ balanta ko Dajjal te soto la, a maarii kaafiriyaa le baŋ fo a maŋ kaafiriyaa? Niŋ i ye wo jaabi, that's the answer to that portion. Aduŋ Hazrat Mirza Ghulam Ahmad ye feŋ feŋ niŋ fo, a be dendiŋ hadiisoo le kaŋ, aniŋ Qur'aanoo. So, Ala ye feŋ ke Qur'aanoo kono, a ye a faliŋ. Ala ye muŋ ne ke Qur'aanoo kono, a ye a faliŋ. Ate faŋo dankeneyaata wo. Aniŋ i bee kiliŋ, ali ko tuɲaa Qur'aanoo. Look, ite ko Quran aaya doo ye Quran aaya doo buruka le. Wo le mu Ala la kumakaŋo ka ɲoo contradict. I ye wo mankutoo le dii Ala la. Contradictor. Muŋ na kumakaŋo ka ɲoo contradict. I ye a loŋ mu jumaa la kumakaŋo ka moo contradict? Muŋ ye a loŋ, hadamadiŋo muŋ ye a loŋ ko a ka ɲina, hadamadiŋo muŋ ye a loŋ ko a ye naasoo soto, a ye weakness soto. Quran aayoo maŋ a fo daa wo daa, aayoo Ala ka muŋ yitandi wo le mu ko, feŋ feŋ niŋ Qur'aanoo ye sariya muŋ bee naata Qur'aanoo ɲaa, Qur'aanoo ye bee le buruka. I la yaamaroo muŋ naata, Qur'aanoo yaamaroo muŋ naata, muŋ ye a loŋ ko afdal, muŋ be wo kitaaboolu. Bon, Qur'aanoo faŋo maŋ a faŋ buruka de. N ko yiroo buka a faŋ seppu. Saafunoo buka a faŋ kuu. N ka muŋ fo i ye wo le mu ko Qur'aanoo, zalikal kitabu la rayba fihi, sikka maŋ tara kitaaboo ɲiŋ to. Afala yatadabbaruna al-Qur'ana. Niŋ a tara a ko ali te miira la Qur'aanoo la baŋ? Will they not ponder over the Quran? I te miira la Qur'aanoo la baŋ? Niŋ a tara Qur'aanoo la aayoo le ɲoo buruka. Niŋ a tara Qur'aanoo fonkoo bota naŋ feŋ ne to muŋ maŋ ke Ala ti. Ali be ikhtilaf jamaa tara jee, discrepancies. Atelu wahabiyolu duŋ dankeneyaata ko Qur'aanoo la aayoo le ɲoo buruka le. Ali ko Qur'an aaya doolu faŋo jiita muŋ ye a loŋ ko wolu saayiŋ wolu maŋ tara Qur'aanoo ko bari saayiŋ ka dookuu le. Waati ka moo duŋ, moo, ka aayoo faŋo jiita muŋ ye a loŋ a be dendiŋ ko niŋ moo ye jenoo ke i ye a buŋ beroo la. Ali ko bari saayiŋ wo aayoo maŋ tara Qur'aanoo kono. Ali ko aayoo doolu jiita saajiyolu le ye wolu domo. Ali ko, in fact, wahiyoo doo jiita kiilaa kaŋ wo, seyitaane ye wo jindi a kaŋ. Wa tilka gharaniqul ula. Lata wal Uzza, wa Manata thalithata al ukhra. A ko bila be wo fo kaŋ, Iblis diyaamuta a ye. Seyitaane diyaamuta kiilaa ye. A ye a daa duŋ ne wahiyoo ɲiŋ kono. Ali ko Qur'an aaya doolu bi jee wolu saayiŋ maŋ tara dookuu kaŋ. Wolu expire le. Ali kuma jamaa le fo. So aniŋ siyaalu maŋ jamfa ɲoo la. Niŋ siyaalu ye mankuri jawoo fo Qur'aanoo ma. Ali niŋ i ye ɲiŋ mankuroo fo Qur'aanoo, actually, i ye mankuroo fo jumaa le ma? Ala ma. I ye mankuroo fo Ala le ma, because Ala le Qur'aanoo jindi. So niŋ i ye naasoo coodi Qur'aanoo ma, i ka naasoo coodi Ala le ma. Wo le ye a tinna i ɲanta muŋ ne je, Ala ye a fo ɲaameŋ ko, la tara fi khalqi rahman min tafawut. I te any flaw, mistake o je la Ala la daaroo to ɲaameŋ. Wo ɲaa la fanaŋ mu i te mistake o je noo la Ala la kumakaŋo to, ko muŋ mu Qur'aanoo ti. Bari atelu ko hani mistake o be bo, ɲiŋ aaya doo ye ɲiŋ aaya doo buruka le. Ɲiŋ aaya doo, ɲiŋ aaya doo ye ɲoo contradict le, ye ɲoo waali le. Wo le ye a tinna ali ka a fo ɲiŋ aaya doo saayiŋ ɲiŋ maŋ tara dookuu kaŋ, ɲiŋ doo be dookuu kaŋ. A be a ko bon, ɲiŋ booroo saayiŋ wo expire le saayiŋ ɲiŋ, ali ŋa wo bondi pharmacie to ŋa ɲiŋ boori doo ke jee. N ko, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Nte maŋ tara jaŋ media kuwo la. I la olu ka jamfa baake le. So many unnecessary things. I took my time, n ka n na time taa ka a lamoyi i la audio la. They are so unnecessary. I ka kumakaŋ muŋ fo. They are, i maŋ tara looriŋ tooɲaa kaŋ. A banta. I ko muŋ jiita Ghulam Ahmad kaŋ, i kaafiriyaata a ma le. Woto ite le ye i faŋ kumandi kaafiroo ti. Niŋ i kaafiriyaata feŋ ma, i mu kaafiroo ti. I ko feŋ feŋ niŋ jiita Ghulam Ahmad kaŋ, kafarta bihi. I ko i kaafiriyaata a ma le. Woto ite le ye i faŋ kumandi kaafiroo ti, kumoo banta. Aniŋ Ghulam Ahmad la kitaaboo ɲiŋ karaŋ kuŋ. A ye muŋ fo a karaŋ kuŋ. Ya, a karaŋ moo le, everything a ye muŋ fo jee. Remember, kitaaboo ɲiŋ be n bulu jaŋ. A ye muŋ bee fo jee, a bee fo jee, a bee karaŋ moo bee ye a moyi. Thank you very much. N le kontaata baake i ye ɲiŋ fonko muŋ bee quote naŋ. Because wo ye kuwo faŋ sooneeyandi nte ma le. Ghulam Ahmad ye aaya fula le naati jee. Man kadhaba bi ayatillah. Moo miŋ ye a loŋ ko a kaafiriyaata Ala la aayoolu ma. Ghulam Ahmad ye muŋ naati jee, wo le mu is very clear. Waatoo muŋ na ate Ala le aayoolu jiita ate kaŋ ne. Wo le mu Ala ye wahiyoo jindi a kaŋ, a ye a kumandi Almasihu wal Mahdi Mas'ud. Ite maarii balanta Ala la aayoo ɲiŋ ma, muŋ jiita Ghulam Ahmad kaŋ. Wala i kaafiriyaata Ala la aayoo ɲiŋ ma. Wala i kaafiriyaata, ite faŋo ye a fo, ite faŋo ko, ite. Ŋa kumoo sutuyandi. Ite faŋo ko, ite balanta, i maŋ dankeneyaa wahiyoo muŋ jiita Ghulam Ahmad kaŋ. Wala i kaafiriyaata Ala la kumakaŋo la muŋ jiita, aayoo la muŋ jiita Ghulam Ahmad kaŋ. Wo to niŋ i kaafiriyaata aayoolu ma, muŋ jiita bula Amerika, wo mu muŋ ne ti? I faŋo ye wo fo jaŋ ne. I mu kaafiroolu ti, based upon that, ko i balanta Ghulam Ahmad aayoolu ma, aayoo muŋ jiita Ghulam Ahmad kaŋ, i balanta i ma. Wo le mu kaafiroolu ti, Ghulam Ahmad la kaafiriyaa muŋ use wo to. Awa, i balanta wo aayoolu ma, muŋ jiita Ghulam Ahmad kaŋ, wo le mu i balanta Ala le ma. Because aayoo muŋ jiita Ghulam Ahmad kaŋ, wo le mu wahiyoo muŋ jiita a kaŋ, wo mu wo le na Ala le yaa. So ite balanta wolu le ma. M batu ŋa a fo i ye. Muŋ ne ye a tinna i ka a fo ko i ka Kiristiyanoo kumandi kaafiroo la? Because Kiristiyanoo balanta aayoolu la muŋ jiita n kiilaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaŋ. Yahuudoolu balanta aayoolu ma muŋ jiita Isa kaŋ aniŋ kiilaa kaŋ. Right? Saayiŋ nte ka muŋ, aayoo muŋ jiita Isa kaŋ aniŋ n kiilaa kaŋ. Ite fanaŋ moo ti muŋ ye a loŋ ko, kazzaba bi ayati llahi, ite balanta, i ye Ala la aayoolu faniyandi muŋ jiita Ghulam Ahmad kaŋ. I balanta, wa kafarta bima unzila ilayhi min rabbihi. I balanta muŋ jiita Ghulam Ahmad kaŋ ka bo naa Almaarii yaa. So niŋ i balanta Ala la aayoolu ma, i maarii muŋ ne ti? I mu balannaa le. Balannaa wo le mu kaafiroo ti Arabu kaŋo la. Aduŋ wo balaŋ siifaa, a mu balaŋ maa baa le ti. Aduŋ the same thing. Isa alayhi salatu wasalam, i be dankeneyaariŋ ko muŋ bi naa. Niŋ i balanta a la, moo niŋ Isa naata bii, moo muŋ balanta a ma, ite be wo kumandi muŋ ne la? I be a kumandi balannaa, i be a kumandi kaafiroo le. Ite faŋo ye a yitandi ntelu la jaŋ ne ko ite mu kaafiroo le ti, niŋ a naata niŋ wahiyoo la, niŋ a naata niŋ, i maŋ dankeneyaa ko Ala ye wahiyoo jindi Ghulam Ahmad. I maŋ dankeneyaa, i ye aayoolu faniyandi muŋ jiita Ghulam Ahmad kaŋ. Naata i ye aayoo muŋ jiita Ghulam Ahmad kaŋ, i sonta wolu la. Wo to ite Ghulam Ahmad, i be soŋ na ko ate le mu Mahdiyo ti, ate le mu Masih ti. Because ɲiŋ wahiyoolu bee jiita ate kaŋ ne. Niŋ i ye a je Kiristiyanoo be balandiŋ kiilaa ma, because a balanta aayoolu muŋ jiita kiilaa kaŋ, Ala ye a kumandi daameŋ ne ko nabiyyun wa rasulun wa rahmatun lil alamin, aniŋ fo ka taa. Aniŋ aayoolu muŋ jiita kiilaa kaŋ muŋ ka a yitandi ko Kiristiyanoo maŋ tara looriŋ siloo kaŋ, aniŋ fo a balanta wolu bee le ma, wala a balanta kiilaa le ma, a balanta Ala la aayoo le ma. So, a ye aayoo le faniyandi, wo le ye a maarii kumandi kaafiroo la. You see, niŋ i kaafiriyaata Ala la annabiyoo ma, a maŋ ke ko annabiyoo ɲiŋ kaafiriyaata wo le faŋo ma. Kumakaŋ muŋ jiita a kaŋ, i ka kaafiriyaa wo le la. Ghulam Ahmad ka kuma baa le fo i ye jaŋ. Hazrat Mirza Ghulam Ahmad ka muŋ fo i ye, wo le mu ko niŋ Ala la annabiyoo, a maŋ ke ko niŋ moo, i balanta annabiyoo ɲiŋ ne ma as a person. Bari i balanta aayoolu le ma muŋ jiita ate kaŋ. Because annabiyoo doroŋ doroŋ, wo too bi jee le, wo too mu Ghulam Ahmad le ti, wo Ahmad. A too mu Musa le ti, a too mu Isa le ti, a too mu Muhammad le ti. I maŋ balaŋ Muhammad ma. I balanta Muhammad ye mankutoo, Ala ye aayoo muŋ jindi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaŋ, aniŋ Ghulam Ahmad kaŋ, i maarii balanta wo le la. So wo le ye a tinna, because i balanta aayoolu ma, niŋ i balanta feŋo ma, i kaafiriyaata a ma le, wo le niŋ i kaafiriyaata feŋo ma, i mu kaafiroo le ti. Ite faŋo ye a fo jaŋ ne i ko kafarta bima unzila ilayhi, i ko ite kaafiriyaata le, mu kuwo muŋ jiita Ghulam Ahmad kaŋ, i kaafiriyaata wo le ma, i balanta wo ma. So, wo ye a yitandi ko i mu balannaa le ti. Automatically, i faŋo ye i faŋ kumandi kaafiroo le la. Aduŋ Ala faŋo ye wo ko man kazzaba bi ayati, moo muŋ ye Ala la aayoolu kaafiriyandi, wuliyandi, i balanta, ite ye wo le ke. Muŋ jiita Ghulam Ahmad kaŋ, i balandi wo le ma. Kafarta bima unzila ilayhi. Wa ankarta bima unzila ilayhi, wa kafarta wa ankarta. I balanta kuwo muŋ ye a loŋ, i balanta kuwo muŋ jiita Ghulam Ahmad, i kaafiriyaata kuwo muŋ fanaŋ muŋ jiita Ghulam Ahmad kaŋ. Wo to, i maarii ye i faŋ kumandi kaafiroo le la.